asak hkrung ai ma, hpung jaw sa ai ma, kyang lai lan sawm htap ai ma, hpung jaw sa ai ma. Tsawra nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw ai nhtoi rai u ga. Dai ni kalang mi bai KBC online hpung jawng myit sharawt lamang hta hkrum zut lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Ndai lamang gaw, dai ni anhte nawku hpung kata hta hpung jawng sharin achyin ai lam grau awng dang wa lu na matu, yaw shada let, KBC Hkristan Hpaji Magam Dap, hpung jawng komiti kaw na lit la let, ndai hpung jawng nhtoi masat laban bat lapran hta e, anhte myit sharawt lamang hpe anhte galaw nga ga ai. Ndai lamang hpe anhte manga ya tup, anhte shana shagu online myit sharawt lamang lagjat hpe e, anhte shapoi mat wa na ga ai. Ndai jan hta gaw, dai ni anhte nawku hpung kata hpung jawng a magam lit ngu ai ga baw hte seng na, kalang mi bai jawm myit yu let, n-gun la sa wa ga, ngu ga saw mayu hku re ai. Nawku hpung jawng a magam lit ngu ai shaloi, shawng nnan dai ni anhte myit dum ra ai gaw, nawku hpung hta hpung jawng gade ram ahkyak ai kun ngu ai hpe, anhte shawng myit yu ra nga ga ai. Hpung jawng ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe sharin achyin ya ai shara rai nga ai. Ndai sharin achyin ai lam gaw, Karai Kasang shinggyim masha ni hpe hpan da ai aten kaw na sharin ai lam nga sai re ai. Dai majaw sharin achyin ai magam bungli gaw, grai ahkyak ai magam bungli rai nga ai. Bai na Tara Jahprang daw kaba 6 kaji 1, 2, 4, 9 hta e yu ai shaloi, Karai Kasang a hkang da ai ga hpe, tinang a kashu kasha ni hpe e aten shagu atsawm sha sharin achyin na matu tsun da lam hpe dai ni anhte mu lu nga ai. Dai re ai majaw, ndai sharin achyin ai magam bungli gaw, Karai Kasang shangun da ai bungli re hpe anhte mu lu nga ai. Grau nna dai ni anhte ga shaka ningnan ten hta e, Madu Yesu a grau htum ai hkang da ai ga hta, ndai Mahte daw kaba 28 kaji 19, 20 hta mung, dai ni anhte masha amyu baw shagu hpe sharin achyin ya na matu, shangun shatsam da ai bungli re hpe dai ni anhte mu lu nga ai. Dai ni mungkan hta sharin achyin ai magam bungli law law nga ai kaw na, Hkristan ni a matu ahkyak dik ai sharin achyin sasana gaw, masha hkum shagu Yesu Hkristu hta galai shai nna, masha ningnan tai let, lam shagu hta galu kaba kunghpan sa wa na matu rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung hta sharin achyin ai lam law law nga ai kaw na, ndai hpung jawng sharin achyin ai magam bungli mung, grai nan ahkyak ai sasana magam bungli langai re hpe mung myit dum ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang, ndai hpung jawng kaw she, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe e, ma kaji ten kaw na, asak kaba sak kung du hkra, Hkristan langai a sak hkrung lam hpe gaw gap la lu na matu, arawn alai, myit masa, kanawn mazum lam, makam masham lam ni hpe asak pang hta hkan nna sharin achyin ya lu nga ga ai. Dai majaw hpung jawng kaw Chyum laika hpe asak pang hta hkan nna garai masa jaw hkra sharin ya na matu mung, grai ahkyak nga ai. Hpa majaw nga yang, dai ni anhte a kashu kasha ni, bat mi hta laban jahpawt 20,000 ram kaw sha, hpung jawng sharin ai lam hpe law malawng galaw ai lam re. Dai 20,000 laman hta anhte a kashu kasha ni hpe, asak hkrung lam hta Karai Kasang a mungga hte maren, asak hkrung chye na matu Hkristan langai a asak hkrung lam hpe sharin ya lam rai nga ai. Maga mi tsun ga nga yang, dai ni anhte a kashu kasha ni, ndai bat mi hta ndai laban jahpawt sha, 20,000 ram, dai ni anhte Karai Kasang mungga hpe sharin achyin lam hpe hkam la lu ai re ai. Ngam ai aten hta gaw, dai ni anhte makam n bung ai, dai ni anhte jawng kaw e, anhte hte hkam la lam, n bung ai lam ni law law kashu kasha ni hte kanawn mazum let, shanhte sharin la lam hpe galaw nga lam re ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni, Karai Kasang mungga hpe e, ndai laban jahpawt sha, dai ni anhte nayi 20,000 ram kaw, anhte sharin achyin ai lam hpe galaw nga lam rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai hpung jawng sharin achyin ai lam gaw, grai nan ahkyak ai lam hpe anhte mu lu nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte nawku hpung hta e, anhte kashu kasha ni hpe e ma kaji ten kaw na atsawm sha, ndai hpung jawng kata kaw e Karai Kasang mungga hte rau sha sak hkrung chye na matu, sharin achyin ya na matu grai ahkyak nga ai. Ndai ga shagawp 22 hta yu ai shaloi mung, ma kaji ten hta dai ni anhte a kashu kasha ni hpe atsawm sha sharin yang, dingla wa yang pyi, lam n yit na lam hpe dai ni anhte mungga hta mu lu hku re ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte nawku hpung hta hpung jawng sharin ai sasana magam bungli hta grai arang bang ra nga ga ai. Nawku hpung kata hta hpung jawng sharin ginra ni, sharin shara ni hpe asak pang garan nna sharin ya lu na matu, sharin gawk ni hpe san san hkyen lajang ya ra ai. Grau na dai ni anhte law malawng nawku hpung hta e, ndai hpung jawng sharin ai shara hpe e yak hkak ai lam law law nga ai hpe anhte mu lu hku re ai. Ndai asak pang garan nna n lu sharin ai lam ni law law re ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, dai ni anhte kashu kasha ni gaw langai hte langai asak pang hta hkan na sharin la lam, hkam la lam, n bung ai hku re ai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung hta hpung jawng sharin ai ngu shaloi, asak pang hta hkan na, pang hte pang gawk ni garan let sharin na matu, ndai shara ni hpe ma dai ni anhte hkyen lajang ya ra hku re ai. Bai na, dai ni anhte hpung jawng sharin ai lam hpe prat hta hkan nna, kungkyang ai sharin sara sara num ni nan sharin achyin ya ra ai. Kungkyang ai hpung jawng sara sara num ni byin tai wa lu hkra, dai ni anhte buga hpung hku na lit la let shalat ai lam hpe dai ni anhte galaw ya ra ai. Kungkyang ai hpung jawng sharin sara sara num ni nan sharin ra ai ngu shaloi, dai ni anhte buga hpung kata hta hpung magam gun ni nan, ndai hpung jawng sharin ai magam bungli hta nan shang lawm na matu mung grai ahkyak nga hku re ai. Dai ni anhte nkau buga hpung ni law malawng gaw, ndai magam gun ni gaw hpung jawng sharin ai lam hta grai naw gawng kya lam hpe mu mada lu ai. Ndai hpung jawng sharin ai lam gaw, dai ni anhte numsha ni, mahkawn kasha ni, ndai rau ai ni, gan sharin na matu shanhte myit na me e, ndai magam gun ni shang lawm ai lam grai naw gawng kya lam hpe mu lu hku re ai. Myi sha tsun sai hte maren, dai ni anhte hpung jawng sharin ai lam gaw, Karai Kasang mungga hpe grai masa jaw hkra sharin achyin ya ra re majaw gaw, dai ni anhte magam gun ni nan atsawm sha hpung jawng sharin ai lam kaw mung shang lawm na matu grai ahkyak nga lam hpe anhte mu lu hku re ai. Bai na, dai ni anhte nawku hpung hta tang du ai hpung jawng sharin achyin ai lam byin tai na matu, grau nna ahkyak di htum langai rai nga ndai budget mung grai ahkyak nga re ai. Ndai budget n nga yang, anhte a sharin achyin ai lam tang du na matu n mai byin na re. Dai re majaw, nawku hpung hta hpung jawng sharin achyin ai lam grau nna tang du wa lu na matu gaw, budget hpe mung dai ni anhte atsawm sha myit yu ya ra nga ai. Hpung jawng a magam lit ngu ai shaloi, dai ni nawku hpung hta hpung jawng sharin achyin ai lam gaw, ma kaji ten kaw nna asak kaba ten du hkra, Karai Kasang a chyum mungga hpe sharin achyin ya magam bungli re majaw, grai nan ahkyak ai magam bungli re hpe dai ni anhte dum ra nga ga ai. Dai majaw, tsawra nu wa hpung masha ni e, nawku hpung jawng a magam lit gaw, anhte nawku hpung a kashu kasha ni hpe ma kaji ten kaw nna, Karai mungga hte maren asak hkrung hkawm sa chye nna, Hkristan langai a asak hkrung lam majing hpe gaw gap lu na matu, sharin achyin ya lam rai nga ai law. Dai re majaw, tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte grai nan ahkyak nga ai, anhte buga hpung kata a hpung jawng sharin achyin ai magam bungli hta, grau nna tang du ai hpung jawng sharin achyin ai magam bungli byin tai wa hkra jawm shakut sa wa ga law. Mungga hpe sak hkrung ai ma, hpung jawng sa ai ma, kyang lai lan sawm htap ai ma, hpung jawng sa ai ma, Karai kaw kyu hpyi ai ma, hpung jawng sa ai ma, chyeju hpring ai ma. Mungga hpe sak hkrung ai ma, hpung jawng sa ai ma, kyang lai lan sawm htap ai ma, hpung jawng sa ai ma, Karai kaw kyu hpyi ai ma, hpung jawng sa ai ma,